Simuha Bobo niko nitwa aka kanya umutwe cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru dore ko nanone mu minsi yashize Kivu y'Amajyaruguru habaye intambara itewe n'aba basirikare b'Abarundi. Aka kanya ubu ngubu noneho abasirikare b'Abarundi muri Kivu y'Amajyepfo ahagana Rusizi ibintu byakomeye cyane rwose. Gusa General Sultan Makenga yavuze ko atemera neza aba basirikare b'u Burundi yemwe dore ko bateje ikibazo cy'umutekano mukeya ku gihugu cya Kongo cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo n'abaturage bahatuye. Fabujizo umusesenguzi wacu reka dusobanurire. Fabujizo Superstar niko nitwa. Umutwe wa M23 wasabye abarwanyi b'Abarundi baherereye mu gace k'Amajyepfo hano muri Kivu y'Epfo ko bataha bakava muri kariya gace, ko bateje umutekano mukeya cyane ku mpande zombi, ku ruhande rw'aba M23 no ku ruhande rwa Kongo. Ni ikibazo gikomeye cyane kuri aba barwanyi b'Abarundi, dore yemwe ko baba bifatanyije na za Wazalendo, bafatanyije na FARDC baje ngo kugira ngo basubize M23 inyuma. Ariko ibi Major Wiringoma yabivuze mu kanya gatambutse ko nibadafata iya mbere ngo batahe umuriro uraza kubakaho. Kandi ibi Major Wiringoma abavuga si imikino rwose, muramuzi. Iby'iyi ntambara wagira ngo yarayimize, wagira ngo yagiye kuyitoreza ahari mu ijuru cyangwa se mu kuzimu, dore ko yakataje mu gufata ibi bice bya Kongo cyane cyane ibyo muri Kivu y'Amajyaruguru. Aka kanya rero tuvugana intambara yarimbanije hano muri Kivu y'Epfo, Abarundi ubwo bifatanyije na Wazalendo na FARDC, mu gihe M23 ku ruhande rwayo iba ikatashe mu gufata ibi bice bya Kongo. Abarundi nabo baraho bacanye ku maso, ariko Major Wiringoma yaramaze kubabwira ngo nyine bave muri icyo gisakara bitahire rwose mu maguru mashasha, cyangwa se umuriro uze kubakaho. Mu gihe Abarundi bo leta y'u Burundi yose yararakaye rwose, ngishaka ngo kwifatanya na Kongo, ngishaka ngo gukemura ibibazo biri hagati ya M23 n'igisirikare cya FARDC. Kandi murabizi by'iyi ntambara ni kuva kera, n'abacancuruye baratashe. Sinzi umurundi ukuntu yaba yarariye akara kajyahe ngo ngiyi ntambara ngazayihagarika. Nguko uko bimeze rero muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyepfo. Colonel Nanga nawe yagize icyo abivugaho, dore ko Sultan Makenga Emmanuel ari ubuyoboye urugamba mu gihe rutararangira. Colonel Nanga ati rwose situzihanganira umuntu uzatwitambika turi kugerageza gufata ibice bya Kongo, dore ko nta muyobozi muzima bigira. Nanone dore Uburundi buratwitambitse kandi ntago tubara mu ntambara kuva kera muri Kivu y'Amajyaruguru byatangiye Uburundi buza gutabara Kongo, FARDC yewe na UPDF. Gusa ni ibintu byaje gutangaza benshi cyane kubona Uburundi buraza bukashaka gutabara FARDC kandi nabwo iwabo budashoboye gucunga umutekano. Abantu bose batiye amakomenti ku kiganiro twagiranye n'umuvugizi wacu Major Wiringoma, ariko ntago bigeze babivugaho kuko ntago ari ibintu byari birimo kumvikana. Ibikompura bitatu barashe ku Rwanda ariko bifatirwa mu kirere, ni ibintu abantu bose batari bizeye ko Burundi bwabikora. Nanone aha niho bahera bavuga ko M23 ari u Rwanda. Ni gute baba bari kurwana na M23 bikarangira barashe mu Rwanda? Gusa ibi ngibi Colonel Nanga yabivuze nyuma yuko yumvishe ko hari umukoloneli w'Abarundi wapfuye witwa Patrick. Uwo Patrick Colonel Nanga yavuze ngo ubu se Patrick azize iki? Ahubwo ko igisirikare cya Burundi kidashoboye kurwana, ahubwo bibaye byiza cyasubira iyepfo mu matongo y'u Burundi kikaja gutuza. Ni mu gihe kandi M23 irimo kurwana isatira Uvira. Mu minsi yashize byari biri kurwana yibereye Kamanyora, ariko Kamanyora hano birangiye ivuyeyo igaruka muri Kongo. Aka kanya iri gusatira Uvira niho imirwano iri kubera mu kibaya cya Uvira. Yewe hari gupfa abantu benshi cyane, ntimwumva Abanyamurenge ngo mwumve Abahutu, ahubwo iyi ntambara ibaye hapfa ingeri nyinshi cyane, abantu bari gupfa dore ko M23 yarakaye iri kugana za Uvira. Ni mu gihe kandi imaze gutangaza ko Uvira ishobora kuyifata mu minsi 3
gatatu yonyine abaturage bamaze gupfa mu santere iri munsi y'iyo bahereyeho munsi ya Uvira. Reka mbonereho no kubasuhuza abo muri teritwari ya Rucuru ndabasuhuje, teritwari ya Nyiragongo ndabasuhuje, yewe ababunagana ndabasuhuje, Bukavu ndabasuhuje, namwe mwese mutuye Goma ndabasuhuje, nsuhuje abanyarwanda bose, amakuru ni yayandi ni buri munsi.